Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Güzeller Güzeli Son Yucin ve Fuyun Bin çiftinden güzel ve özel karelerini sizler için hazırladık. Onlar Crush Letting On You filmde sevgili olmuştular ve 2021 Ocak ayının birinde sevgili olduklarını açıklamıştılar. 2022 yılı Mart'ın 31'inde evlenmiştiler. Biz de sizler için onların güzel ve özel karelerini hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız da kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.